Tut, tut, tut. Sabian, sa. Sabian, sa. Jangan, jangan. Antai coy. Awang mungkir ya. Gandang kulendang juga pedang medangke-dangke. Dini di perang balas. Titiang ketuan tiangke. Sing dadi gigi seneng ké. Tawang kan gua jadi mukir. Pidan bungkal, pidan. Alright. Onas tepuk tangan untuk segenduang ini. Ampun dagingnya epek punya ini. Epek apa aja? Epek nih. Epek, epek. Wah! Apa ada masalah? Makanya cara jadi luar biasa, akhirnya polih titiang ngatur ayah riki di gumi Perang Alas Pura Dalem yang terambung oleh dua banjar, yaitu Perang Alas dan Kuru Bayong. Nah, aduh, nah. Luar biasa. Né mara gumi cenik. Men Perang Alas ajak 78 KK. Ané Kuru Bayo ajak 35 KK. Gabungan dadi yang besik, dadiné 111 KK. Tapi guminé tenget. Makanya sing ada namanya dija ngalih gumi tenget sejaban di Perang Alas. Nyén ada bani ka alas maperang. Nyén sing bani. Bu, dan nungging itu, Bu. Ini, ini. Ada Bu Napi, ada Bu yang tertarik, ada Bu. Nah, nungging itu. Obat kan bajang, kuning, bajang. Nah. Kéné, kéné. Asal bu ibu-ibu mabalik konyang ke cara pedicure, mawarna cokor. Mun betawa kasasam surat nih. Kenapi? Nah, mula penyakit lingsir, ya kan asam urat, rematik. Mula kalih ke ampun nika sebab buka jalan gitu. Kidang bajang ini jegég-jegég, bungé. Ini bungé. Kari ngidang, Bu. Dan maksudnya ngelinggih, kari nggih. Ampun, nak bilang padong nggih. Bungé di luar sing mani gedé kan. Mangkana dija mangalih gumi luwih kéné, mangkana né paling hebat. Mapayas di Pura Désa, ngigel di Pura Dalem. Hebat gumi. Ngencah di bet-bet. Luwih. Penonton baru mesuples, bedik, ternyata dini, be. Beringin. Nggih. Semua niki sareng sami. Ampura, lindungi yang matur dini atau sing mireng munyi aja bungut ya botan. Nah, ibu-ibu dini pinampun ngédan, Bu, biar jeneng dia kéné kurang kena jegég juga, Bu. Beh, tadi Bu cara ibu-ibu dini sederhana mau banget, sorry ya. Yang kurang kita man mau bayar joh. Yang iya man ke pura cara naga banda, Bu. Wah, dini mesanggul misi bunga emas imitasi. Nih, ini kalung mulai gedé nih, tapi tulah hidup alpaka. Ini magelang India 50, ini magelang India 50, yang dia man muspo kalah leneng mangku. Akhirnya muspo buyung, krongsoi. Kemudian krongsoi, angkel mangku padat komplit. Doh, dari kudan cika ke pura, bel, kita kanggo gejor, nah. Sing cocok, kudan yang main masalah, ya. Jani pengelah HP baru, Bu, beli HP di kuda kan 25 juta, Paramex. Promax, Promax. Tuh, jadi tuh apa jadi siar langsung di pura, lima di kiri ngapo HP, lima tengawan misi dupa. Jadi ngerjang. Hai guys, aku ada di pura guys, ini sedang ngerjang guys. Bungkul mata di HP sing bener tuh, sanggul timpal ujak dupa. Mau kudus nasi palu. Ah, kalau pedih dan yang jero mangku, jelas tuh orang kurang juga pura, aku gejor wasan pun lingsir, Bu. Tapi yang cara mangkin mangku riki kan sami usanane becik-becik, nganggen bo blatukan, bo brompos, yang jam Jumat aja kanggo gejor kan, Bu. Kanggo gejor umurnya bo 90, riki nama saat gen zaman dulu kan bener bo blatuk, bo brompos, ngenah siwa duaran, tapi awinan karena riki simbol keluung geni. Mecelana pun jarang, karena apa? Karena dini simbol keluung pertiwi. Padahal ini keluung geni, niki keluung pertiwi, masalahnya dan rikau. Gangéné pas gua ngunta apa, ring ayam dajan umah dia, nak mau 3 bulanan. Dajan umah yang cara ring angin, niki nak mangku ngayam dur pelangkan. Tuan rumah sing belah tikeh. Pelangkané galarné gedé-gedé. Ditu melinggih jero mangku, ngangén hamen sarungnya. Mano melinggih jeg mecepol, duit. Tiang kadén tiang hamen mecepol, ngil tiang masih ngayap dané. Oh, mai wati, ya sewati. Terus, napi nika kanggo? Siap, Bel, siap, Bel. Mangga siap, iki siap. Siap, siap, siap. Bel, yang kali siap. Wah, terus, aduh, ternyata di bagian pelangkané siap, gitu. Berarti uling tuni blimbing kanggo motor siap. Makanya ya pas budal uling ngayap, ja langsung jero mangku jegég sareng kalih. Nggih, nggih, benar. Tadi kebong. Ya pas budal uling ngayap, ja langsung kéné berjalan. Kanggo sing ada tengil pohonné lantur-lantur besar. Makanya lah gitu, nak lingsir nak zamané pada lén. Angkala jero titiang ampura, Bu, yén titiang manggih sisi dini jegég-jegég. Oh, niki jegég. Dija papanggih jegég-jegég. Artinya apa? Di mana sebuah wilayah terdapat wanita cantik-cantik, berarti wilayah itu adalah wilayah yang makmur dan sejahtera. Élingang niku. Yén tiang ampura ning lanang-lanang nunas nggih, sampun uyut tengah kurangé mapayas, Pak. Nunas ping banget, sampun jangan pernah melarang seorang wanita berhias. Karena apa? Di mana kebahagiaan seorang wanita? Ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Jadi tiang ampura, Bu, ya ibu-ibu niki pasti sederhana, mara Bu matangi semeng nika pasti langsung ke peken nggih. Ke peken, mau ke kebon nyakar, sudah mara Bu masiram, man Bu ngutik alis Bu bedik, langsung tadi banten saipan, mabanten ngurus panak, ada panak, mara selesai, yang kurang janten. Mara bangun langsung meja rias. mapupur, malipstik, mastensil alis, mara ke kamar mandi masugi. Iya, titiang nak sayang. Yén masalah kurangan ampura, tiang tidak pernah ikut campur. Makanya lanang-lanang sané wénten niki ring Pelang Alas, terutama ring taler ring semeton titiang guru baya, élingang. Jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita atau istri, élingang. Nak luh nika kekalih nika tugas, Pak, sekali nika nak muani ngelah gaé. Nyampat ké nak muani ngelah gaé. Manting ké nak muani. Ada madan magaé, ngalih pis ké nak muani. Ngempu panak nak muani. Mabanten nak muani. Nyakan nak muani. Nak luh kalih, Bu, élingang. Apa sih? Berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja Bu orin di kuburan, tuh. Yén orin Bu nyampat, nyampat. Orin Bu manting, manting. Orin Bu nyakan, nyakan. Apa buat keliasan celana, menang. Biarkan dia yang bergerak. Kecuali dia nuk, ibu yang bergerak. Makanya itu harus seimbang hidup dadi luh muani. Kadangkala kenapa di Bali liu nak bercerai? Bukan karena ia lacur, bukan ia karena malas, dan karena komunikasi yang kurang. Yén zaman pidan kenapa nak jarang cerai? Yén ketika ia mengiyakan sing alih nak lén, ané alih pertamanya nak tua, itu disebut penglingsir. Cén madan penglingsir? Ai sing kau dan lingsir, ia mangkalang kalau sing manes sih. Zaman ini kenapa banyak terjadi perceraian? Sing ada nang iya kita ngalih nak lingsir, ané alih pertamanya, I Wayan Facebook. Ditu ngaé status, ané muani ngaé status, ané luh masih ngaé status, né luh kéné status. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemengku, ada apa itu, anu, Gé? Kok itu sih statusnya galau banget deh. Pasti kamu bertengkar sama suami ya. Yuk kita makan keluar. Yuk gitu. Jadi dia, ayo naik, asal ada nak luh pemekurenan, dadi ajak makan, dadi bawa. Nika adané prinsip playboy. Dan kenapa tiang ngawak? Tiang salah satu pelaku. Né muani sing kalah ngaé masih status. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaan pun tak ada. Teka bomeng jatuh, kok pura-pura perhatian, like, like, status like, like, like. Bom lo like, like, kok. Bom begitu, Wi, kenapa itu? Kasihan deh Winya ya. Masa Wi kayak gitu, udah capek kerja, dah ada buatin kopi. Coba dulu Wi nikah sama Gé, pasti hidup Wi lebih bahagia. Cerai udah, Bu. Cerai juangan yang ngomong di FB tuh. Tapi cek saja semengan seduh kopi, tengah ini seduh ngeteh, peteng ini seduh susu, mau pecat, mau ning ling tongos megaé, bungut kuran ini seduh. Makanya itu raga membandingkan kadang nak rumput tetangga memang jauh lebih baik daripada rumput tangga pedidi. Johong gunungnya nak mula ngenah luwung, ya kok paham maro tawang kengkeng. Makanya ini dokter sing dadi sombong dadi jelema, kadangkala liu nampih, né merasa paling tegeh, né merasa paling sugih, né merasa paling duweg. Jeg konyang merasa asal gua jelema paling duweg, paling ané madan merasa, paling sugih, jeg tau mesti nepo apa paling. Kéné itu ku paling. Makanya terjadi apa nang sombong ambil. Pén liu ngelapis pis terakhir di mati paling angkat man pis bolong. Dekatnya di mata kedua. Pén ngelah bungkung liu masih bungkung besik itu bawa jadi bibih di mana kalau tanam koko bungut ke panah. Itu orang bakal ngelah balung kartu liu. Pén liu ngelah mobil, mobil terakhir apa wadah aja lembu. Apa liu ngelah baju, baju terakhir kajang, agal kajang ada telu, ada besik kajang sari, dua kajang kawin, ada nomor tiga paling penting kajang banjar. Nggih, yén sing ada banjar kajang, oyong pakai beli daging. Makanya tuh pén liu nawang musik, musik terakhir angklung. Anggal yang kanti angklung memunyi pasti rugi karena munyi benangnya kan tak untung, tak untung, tak untung. Pén liu raga nawang gending, gending terakhir tapi mamuin narendro. Ngelik punya keluarga, boge kan di semua kalian mulih. Ada sing nuntut ini, ini kan nuntut karma. Makanya makin becik-becik itu melaksana iraga itu harus saling madan, saling menghormati, saling membantu. Karena apa? Hidup ini sing kena kan nebak, Bu. Telu ni sing ngidang nebak di bumi. Apa sih kelahiran? Sida ada ngidang semeton yang lagi nebak kelahiran. Iya, wénten ngidang nebak kelahiran, jeg juang honor hari ini. Kadang tawangé taoné bulané sing tawang. Tawang bulané tanggalé sing tawang. Tawangé tanggalé negak. Tanggalé sing tawang. Tawang tanggalé, hariné sing tawang. Tawang hariné, jamné sing tawang. Tawang jamné, menitné sing tawang. Tawang menitné, detikné sing tawang. Tawang detikné, sekenné sing tawang. Maka kelahiran sing kita ngentuang. Yén tiang yakin semeton niki melahirkan, ibu-ibu pasti melahirkan di rumah sakit, Bu, nggih. Di puskesmas, dan tiang ampura, Bu. Yén tiang buron tiang lahir ke bandara, Bu. Nggih, kan ajak ke rumah sakit, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban mana? Baru melahirkan. Gitu nya sugih. Makanya tuh, kelahiran sing ngidang ngentuang. Yang kedua apa sing ngidang ngentuang? Jodoh. Né cenik, né batis membuat lagi. Sira ke jodoh né benar. Ada nawang. Nak ngané madan matunang 7 tahun, nak matunang bisa suud, 1 hari matunang bisa nganten. Gitu jodoh. Ané ketiga, ané sing ngidang ngentuang napi? Kematian. Nyén ada ngidang ngentuang kematian? Mara ibi saja jak oto segar-segar di mani bisa mati. Nak gelo-gelo di kamar, dan tiang kejadian nyata né. Cara jumah tiang bisa kaget gelo-gelo di kamar kéné. Wéh, teka né awak né segar, gedé awak né. Wéh, sing mati kak, Bu. Wéh, kak, asalné sing kéné bin 2 hari mati, Bu, kakak. Cek tebak kéné mati. Bin mati né, ya mati. Nyén ada nawang kehidupan. Makanya sing kena buat kehidupan, dadong kéné orang yang suud ngeliak. Sing bahan dia ngeliak, jadi sétra konyang maan bansos, konyang si tembok tega-tega. Ah, yang nyak dadi kedis dadi cicing, segelemah ke kunci. Gané ben ngeliak, ben ngajak dadi cecek. Setiap dadi cecek perangkat sial, yang sing jepit jelanan, jepit pintu. Oh. Makanya gitu, gané muridnya lén udah dadi buron, lén cuma dadi liak, apa cuma jadi dadi motor, ambulan sing mulih. Mesamsat sing matilang, ayu. Di kantor polisi, ayu, makan. Makanya gitu, nak sing kena ban kéwala jani di Bali raga harus hati-hati. Nyén ya mani ada nak nuduh-nuduh bisa liak hati-hati. Nak liu nak carané jani ngomong raga, nyak seni nyamuk, hati-hati nah. Nyaman waktu bisa liak, depa kata, nyak bisa tu ngamah awak, gitu ah, raga. Nyak ngomong sih. Ini ngelebar kucing ini. Ini cing mulai besuk. Saya cing ngomong apa sana? Cang mau lihat nih. Ya, lihat dong, ngomongnya. Apa masalah dengan lihat kamu? Kamu ngomong aja. Ngomong lihat, rasa tadi nani madan mau fitnah-fitnah, nani lihat, mapan sing kok. Jadi liu nani nih orang bisa lihat tuh, orang bisa lihat. Akhirnya dia mati ngawak, yang mau lihat sing bener. Menuduh. Jadi kurang sih orang bisa lihat. Cuman sih. Silakan. Sih. Enggak, bocor kurangnya. Makanya kau jangan berita hoak, bocor. Bocor, nyebar berita nih. Gini-gini, ini mulai sakit sirah. Sakit sirah, orangnya dah. Bisa sih, buat cici. Sakit apa? Ya, buat sini di banjir. Sakit nasi banjir, banjir. Sama dia orang banjir. Kamu gelang udah ada. Jangan batin di sini, yo. Iban sini, urus sini, yo. Ini cuma bisa ucap sama dengan ibu, Ci. Cang ibu, Ci, cang, cang mana ya? Bapak, cang. Saya ngadong ngibuan, ngibuan, ngibuan. Bapak, bapak, bapak. Cing, cuy. Loh, Ci. Lihat, Ci. Ci, loh, Ci. Saya ngerti bahasa Bali, apa sih? Ngerti. Ngibuan, ngibuan. Kenapa, bapak, bapak, bapak? Oh, saya ngerti bahasa Bali? Iya, bahasa Bali. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan eluhkan saya, saya muaninya. Cik. Ya. Lem aja di ngomong. Dini di gumi Perang Alas nih. Nah. Déwa Ratu seniman liu dini. Tawang, Cang. Ih. Ih. Mana? Ini musuhan kambing tuh. Kenapa? Hah? Nggih. Oh, penabuh tuh Bang Larai. Bukan jengok assalamualaikum itu. Ternyata masih kenal dengan dirinya. Selam orang Cina. Nggih. Putih ada, ada. Apa putih jelas selam. Putih. Putih, nggih. Oh, bukan putih. Nah, begitu kan ya belajar seni. Luar biasa. Daripada rebo pemuda minum-minum kan yang bom yang belajar seni. Ini hal yang luar biasa. Jangan. Hei. Jadi minum tapi tinjau kalah gitu, nah, cara jadi ayah, tak boleh. Yang manis sih udah beli gitu. Ada campuran sing minum. Lén bobrak merkak. Ini lah, jadilah peminum, tapi jangan jadi pemabuk. Maksud sih ini. Beliau minum masih mabuk, tapi dia minum pokok mabuk. Jadilah peminum, jangan jadi pemabuk. Eh, cicang. Mana jadi ada minuman itu? Bukan cicang. Melengah. Eh, lah mati deh. Nyén ini ada seniman. Perang, perang, awas. Si Keris. Ada misi kumis, kumis ada burung sipah. Si Keris. Si Keris yang ada. Poris. Mangki Poris. Sik, sik, sik. Iya. Sob, ada sob. Sik, ada sob, ada sob. Sob apa? Ini moko, ini moko. Sob ada. Ada sob moko. Hah? Sing ngerti nggak? Menyiru lagi ke sana, ke sana, ke sana. Apa? Ya, deh. Lu ke sob ada, Pak Sob ada. Pak Sob. Kenapa seperti itu? Iya. Ya, karena lahirnya memang seperti itu. Sing, ada Aris Keris. Aris sedang. Aris. Aris ternyata apa? Cang bidan ke dia, ya boleh ngelah bunyi kayak gitu. Oke. Woi, santai kawan. Cang ada cang dia. Mirip tuh bunyi dia, yo. Santai kawan. Pakai. Ada cang dia. Nah, itu apa sebenarnya dulu? Tapi ada aja. Mungkin, oh, ya. Dia cang ngomong. Pasti kalau kan orang gitu kan tahu kan. Udah apa? Woi, santai kawan. Pakai. Ada teman baru kan? Mula saya kaget yang beda otak sih. Eh, kita bahasa, woi, santai kawan. Pakai. Pakai apa gini? Pakai kan cing, pakai. Oh, pakai, pakai. Apa ben kali itu? Eh, ibu irang, eh. Irang apa salah? Gedeg bahasa aja pastu, cang ibu bak putih, eh. Cepri sanyo, cang itu. Das, cang cuma bajrong, boleh. Eh, lihat ibu, eh. Dong itu mengingatkan tugas di rumah, eh. Das, cang cuma bajrong, boleh. Oh, kok ini lima? Lu aku menang, dong. Nah. Hah? Ijo ben hidup. Nah, Bang, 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 sing, daripada bagaimana? Hebat. Oke. Né baru hebat Calonarang. Ada gitu? Ijo cing ngalih Calonarang cara pengungsian. Dini cara idol. Iya, Bang, bener, Bang. Apa lagi? Idol. Apa lagi? Jodoh. Idol. Panggung, panggung. Tapi dekorasi. Hebat, iya. Kreativitas, ada modal sekolah. Di ijo cing ben ngalih bonsai ngono gitu ya. Apa bonsai? Mula punya bingin. Oh, iya. Ceciren bumi, kecil. Ada punya bingin, pedawang gitu. Iya. Kenapa di bawah Pura Dalem? Kenapa disebut Pura Dalem? Karena yang ini Prajapati, lo ada Pura Desa. Lon. Eh, silakan di Bandung nih kau nih, Yan. Sing lihat Pura Dalem, eh. Masa ada Pura Dalem dekat rumah? Si, seperti. Oh, benar ya, Lon, Pura Dalem, eh. Tahu nih. Bun, bun. Bos, Bang. Pura Dalem. Apa lagi? Siapa lagi, Bin? Eh? Siapa lagi, Bin? Eh? Apa, Bin? Lihat. Oh, Bang Ujak nomor satu ini. Aja, ini Tinggal, tinggal, sih. Nah, kenapa raya? Bilang arti penglingsir, kali ini sudah penglingsir. Ampura nggih, niki anu ten nyak ngigel kadang. Ampura nggih. Suci enten, Ci. Apa suci? Ini ya. Apa yang berlaku? Suci balik, Ci. Eh, angkat ya suara sokir. Sing. Lekat jadi badung blok kene jadi yo. Ya, tambah lagi. Tambah lagi dikit. Awas, Mas. Eh, ininya di corongnya udah dimatikan. Ya. Jangan besok-besok hidup nganggo clip-on, hidup corong itu bersalah besar itu. Feedback pasti itu. Apa? Ya, feedback, feedback. Feedback apa orangnya? Orang itu jorok sih, bro. Itu jorok. Apa lagi sana? Feedback. Orang itu nak dia. Cina orang feedback. Apa lagi sana? Awas, Cak! Apa? Di antara paha dua itu. Nih, gini. Jadi aman. Oh, ini, dia yang di depan, dia di depan itu, dia ada di apa? Feedback. Storage ya, pantul kan ya, kan. Feedback. Oh, storage salah satu seniman gambar Bali itu nulis udah, udah. Storage. Lotreng. Nah, iya, kalau ada yang itu, masuk kanan, anak-anak. sing ngomong itu. Iya, iya, iya. Adi dia sing ada nak ngomong gigi kan tak, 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 tak. Pak Jero, Pak Jero nih. Orang Pak Jero. Itu orang pilkada. Semua, semua. Lagi lu politik, be, buke, apa be, apa be? Gambar kok. Oh, tiang nunas ring sekaa gong, iki gambar nih. Yén mani tunggu gong yén sing ndang mukir ke Gianyar. Sekarang mikir. Bukan, duit kalau kayak ini, kalau ini pedicure, Bu. Ini kuat-kuat aja. Kan nanti. Coba, gerong lu cepet-cepet. Gerong. Ini gerong, eh. Iya, ratusan kilo, Bu. Gerong tuh. Udah keren. Gerong, Ibu. Nah, nanti. Ini Ibu, ini mana lu? Kadang nih jumuh tuh lu, gitu. Kita mentil, gitu. Masih, masih bisa. Kenapa kagak ketemu dengan laki kau? Iya. Nih, ibu nih Dina Mariana nih. Wah, gua tadi di rumah. Apa ya orang? Weh! Gua di rumah aku mesti wah. Bang, bang, yo, bang, yo. Bebakan hidup ya, boy. Au, wah, boy. Nah, nah, nah. Main sikat aja, boy. Milu jangan lawan, terus, terus, terus. Ayo, ayo, ayo. Adi nyak si Thomas dia demen ngomong, Bang, nih. Sengaja, ada sengaja. Pak, Pak, tolong dekat. Aduh, lagi masuk. Nah, nah. Ini punya ginjal sih. Mana sih, kan? Malah. Beb, mesti benek kemo, bikin ini, oh, iya, apa nih? Ini orang Cianjur, nih. Hai, gitu kan ya. Maksudnya, ada cakep ini benar, ada ini, ini, ini. Ayo, tidak tunas, aja, harus tidak, kok. Gila, bawa cangan tuh, gila. Iya, kan, saya ngomong. Apa, kan? Hah? Hah? Astaga, astaga. Itu bener munyi. Emang orang kegohimnya ya. Wah, mangku. Minyak kemongor dong kita. Wah, mangku. Langsung punya maaf, betingkau udah puluhan. Lu mangku. Guru Drona, Guru Drona. Di sini kita, kita. Tawang kita kan Riki kita. Ayo, kamu. Waduh. Semar Pelegong. Pelegong kan? Nah. Semar Pelegong. Pelegong kan saih Peliatan. Betul. Mana Peliatan itu? Awak ci, di kuburan, Peliatan itu di sini. Awak ci. Ini awak mampu tapi. Nah, harus itu, lamun wajib. Itulah yang namanya akulturasi. Ya. Bagaimana budaya itu diakulturkan? Jadi begitu. Nah, ini yang menggunakan. Cekik, cekik. Apa cara mengarangnya? Tawang, cang, ini sing dini, cang, liburan gitu. Bukan masalah itu. Kunci pas bongah, udah libur ini, mau jenang pas-pas, liburan dikit. Eh, pelajaran pada di lemah. Yang ketahuan, jenang jelek, bulan lah, lihat aku cekik. Banyak anak lu, bongah. Itu jelek, kalau liburan jelek, si blono nih, kita. Kita pasal gua jenang jelek, ini udah jelek, nyari bos coba. Eh, zaman jani sing nu rejuna, apa nang ngabuk pes rejuna? Yen jani ke rejuna ngabuk pes. Iya, sini. Yen bilang kan ngabuk pes rejuna. Ah. Banyak nyake nak luh, yen jani nak rejuna harus ngabuk pes. Pes ngabuk? Yen jeneng ci bagus pes, sing langit, sing oleh. Ngabuk pes? Cinta ke sing nu, tai kucing rasa coklat. Yen jani yen sing dompet misi 1 juta, kecuh bungut cie. Mana ci, mana ci jual lagi apa? Kita juga, nggak ada dia. Nanti segitu jadi jual. Nomor itu, nggak ada dia. Ada kurang berpindah-pindah masih orang jual ci. Jadi sing, sing. Sing. Sing, sing. Sing. Berpendidikan, Sing. langsing, Bukan. tanduk, Tidak. enem, Mana, mana? kokoh. Sing. Ini kengken. Ada syarat khusus, Cak. Ini kengken. Syarat duduk itu, ya. Syarat duduk ini kengken lu. Eh, apa mau lipat kena? Bicara nih, mererot nih, gerong nih, ya. Ah, ini bukan. Kenapa harus ngalahin alur depan cokor melipat? Ini mantan tipe cewek properti. Properti dia kan? Pintar menjaga propertinya. Mana ada yang cewek aja. Iya. Ada yang sibuk gini. Iya. Yang lagi gini, kalau gini, kalau gini. Oh, ada tipe cewek relatif. Relatif dia kan? Rela untuk diintip pada orang. Oh iya, kan alur nikah, mau nikah sih, celana. Oh, ada cewek nasionalis. Ada nasionalis. Pasti begini. Iya. Di sini tempat lahir beta. Oh, iya. Ada di sini. Oh, itu. Ada di sini. Nah, ini tahu deh itu, Ben. Wah. Wah, itu terus sih, deh. Kenapa? Ya, cang liburan sih jadi, iya, pakaian. Oh, ya, yang melinggih kene nang jujur, ada. Ini cara kali pada melipat. Iya, boleh. Ya, ngalih caranya ulih pakaian pang sopan. Iya, iya. Durung, eh. Ada yang istri-istri, ada yang bener, yang paling sing demen, jijik nepu nalu tuh ngerok buntut. Munafik, Cing. Sing munafik lebih terhormat seorang wanita pakai rok di bawah lutut. Iya, masa, Cing? Di atas lutut boleh dini sampai dini. Benar. Yang bawah lutut boleh dini sampai dini, ke galang. Coba lu. Terus ini bawah lutut ada itu, ah. Oke. Sing patuh, ah. Sing patuh, ya. Boleh, kan? Boleh, ya. Boleh, Nes. Cing, ada itu baca teman, masih ada di sini. Ayo. Oke. Jadi, mara tenang itu modés. Ayo. Oh, pulas gitu. Ah. Bang, pulas, terus bangka di sini bangun-bangun ini. Ya, udah dulu nih. Apa? Tapi itu udah ngomong gitu, aku harus semangat dong. Raga jadi Aduh. Harus semangat. Semangat. Di, atau di gumi Jambu Dwipa. Jambu Dwipa. Gumi Grubug. Oh, di atas semua tuh. Ingat. Dah, gua tuh, itu ada madan ini, ada itu. Oh, iya, iya, iya. Itu si mau pergi no apa sih sing nawang satwa? Sing nawang. Lagian mau nang ningal satwa. Iya. Eh, dini ada di Jambu Dwipa ngiring, minakadi, cang takon. Sok buat Ji. Ah. Nyin, nyin, nyin. Iya, ora, ora. Nah. Rakriano Tumung. Oh, belum. Apa? Belum. Tumulung. Tumulung, tumulung. Dini dia mu itu benyah kuwi. Apa namanya? Prabu Sima Mendawa melarang kepada penestian. Nah, kalau jadi kene, kene dong. Sing nyah hati, Hah? Ajak mu janger. Jangeran. Nah, nah, nah. Bisa jadi jangeran? Bisa. Yang ngeding-ngeding janger video gitu. Oke. Langsing lanyar pamulane kadang-kadang. Langsing lanyar pamulane nyanak kadang. Aisin, isinan kadung kasturi. Iya, tuh, yang bajang gitu. Yang bajang gitu, ini. Biar PKK, bo umur 50. 50 tahun ke atas, lén. Ya. Ini cara orang lanang, betul. Ini siapa ngayah aja. Langsung, yang mulai nih, lo. Oke, iya. Iya, tuh. Masih ngidang. Makin dulu buat tuh aja kan, gitu. Iya. Itu yang kau begini aja. Oh, melihat yang rekam bagiannya? Saya. Iya. Atasnya jual, saya. Padahal kita tetap tuh jangan. Jangan. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Ya, ini jangan mau. Ini jangan mau. Ini. Oh. Itu supaya ngajak limau nih. Ini orang susah nih. Bagian sini aja limau nih. Bagian aja itu nih. Sini. Mana ini jam limau bagian di mana? Di bagian sini aja. Jangan, jangan, ini. Ini bagian sini. Nah. Ini lah tuh nih, Jang. Terus mana? Ya, ini mau gede, pasar gede. Cuman sengken. Jangan bilang-bilang dulu. Jangan deh. Sing tahan sih. Oh, iya, mana boleh. Ini mau ini, mau. Apa? Oh, pom, pom. Cang. Mana? Pom, pom. Sing, cang, ini bang. Nying. Cang. Cang, orang pom, si siap, si. Mana, mana? Pom, pom, belum pom, bioktar. Yuk, salah. Sing, di bioktar, apa? Mana, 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 mana? Pom, pom, belum pom, bioktar. Si, bareng. Pom, belum pom, bioktar, gitu, si. Mana? Pom, pom, belum pom, bioktar. Ada, Ci. Sing. Ini. Pom, pom, belum pom, bioktar. Oh, bioktar. Pom, pom, belum pom, bioktar. Ada sih, ngerti, ngerti, Ci. Gini maksudnya, pom, pom, belum pom, bioktar. Pom, pom, belum pom, bioktar. Ngerti? Bioktar, tahu kan? Pom, pom, belum pom, bioktar. Ya, jago. Oh, bioktar. Pom, pom, belum pom, bioktar. Pom, pom, belum pom, sate. Sing, sing, saman, sing, sate, sate, saman, boleh. Sate. Pom, belum pom, bioktar, tar, tar, bioktar, tar, tar, sate, di, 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 sate, di, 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 sate, di, du, di, du, du, di, du, di, di, du, di, du. Lo mau gambar semua, saya tuh, di, di, du, di, du, du, di, du, di. Sing, di, di, du, di, du, du, di, du, di. Di, di, beno, di, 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 du, di, di, beno, gimana? Di, di, beno, du, du. Sing! Di, di, du, di, du, du, di, du, di. Oh, sambung tuh. Sambung. Nah, di, di, du, di. Di, di, du, di, du, du, di, du, di. Du, di, du, du, di, du, di, du, di, du, di, du, di, du, di, du, du, di, du. Nah, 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 nah. Di, di, du, di, du, du, di, du, di, di, du, di, du, du, di, du. Biong, biong, biong. Sa, di, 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 di. Sa, biong, sa, ego, baik. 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 Sing, baik. Baik. Baik, baik, baik. Baik. Bungut kan, baik. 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 Baik, baik, baik. Baik, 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 baik. De, du, du, de, du, de, du, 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 du. Sabiasa. Sing! Sabiasa, kan? Eh, dua aja mau ketawa. Aku kesana. Lu apa kan ini? Sabiasa. Sabiasa. Nangkong, nangkong, nangkong. Satu. Sing, sing, lanjut, cari dua, kan? Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima, he, he. Lak kemo, lak kemo. He. Lak kemo. Sing, bungut ci lak kemo. Apa lak kemo? Lah. Mana kemo? Cuma jadi batu ya, nak lau. Mana kemo tuh, lak kemo. Eh, ben, enak. Lah, lah, mana kemo? He, he. He, he. Oh, ini juga. Oke, coba ya. Oke. Yuk, dah. Eh, yo, Bang Pandu. Nah, nah, nah. Eh, lanjang gitu nah. Tung, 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 kadén maling di balé. Bang, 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 ding, ding, ding. Kenyel bungut capek baé. Kita lagi as. Suwet baé. Mungkin lanang bang telu. Dé, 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 dé. Saya, saya. Aduh, kombel cak kenyel ninggal. Kenapa, kenapa, kenapa? Baik, baik, baik. Fight! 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 Sambiang, sak! Sambiang, sak! Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hai, hai! Hai, hai! Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hai, hai! Hai, hai! Dut, dut, dut. Sambiang, sak! Sambiang, sak! Jangai, jangai, sai, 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 jangai, sai, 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 jangai, saria. Eh, cang di muka. Ini, ini. Ini. Jangai, jangai, sai, sai, Seng, seng, jangan. Seng, seng, eh. Seng, seng, jangan. Saria, aduh. Guna. Eh, galak, ah. Ah, bunga, lima bungut, nih. Aduh. Apa nih? Ada jenglot tuh. Iya, memang. Mungkin ini perasaan ini sih. Apa? Sing ada, nah, nah. Dadong cang model pidan. Iya, ada nang unggul sing di kalan peteng tuh, Cing, ya. Semakin Cing, ya, semakin Cing, ya. Cara bernama nunas ijo ring tanggal. Hah? Cang nunas. Onden. Batik, Pak. Gimana sih, Cung? Iya nih, muni yang kita kondak jadi mangku. Eh, ibu dari mangku, beda jauh deh. Eh, wah, mangku. Mana? Coba dia baca yang mantra. Oh, my love. Cina, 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 cina. Sekarang. Oh, ya, sudah, ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Nah, lo jadi sudah kita, ya, Cai. Eh, liwat. Oh. Nanti berubah. Busan, busan, aku mau jalan. Ini. Sajane iya. Iya, hati belum beban. Eh, bocah. Sajane puji. Belum. Jeng, jeng. Gitu. Ini yang saya kan tinggal main. Tawang ngejang-ngejang, ngejang-ngejang. Béh. Hah? Pang sing cacang nangsa. Biar bangun ibu jangan. Satu. Eh, bungut siap. Tuh, Pak. Hah? Iya, sabun lu. Wah, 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 cakep. Apa? Luluk, ada. Celuluk. Celuluk. Eh. Iya. Nih, busan, minum bejani kan? Ada jang-jangan. Eh, nyén sujati. Nang dian nyai apa cai dini ada di jagat Jambudwipa. Man. Yén mula saja wanin. Ngeteh penglihat aja. Jong nyén. Ngalih nyén, nyén. Né ada sokin. Yén mula sekan wanin main cang. Cang sing takut. Oh, panak dia lengkap. Tulungin, Bu. Dia kegugur. Cara nak hernia nih, Ci. Bos banget sih, cuma latih. Apa celuluk kan, Ci, so, gelas yang celana. Wayah tuh lihat nih, Boy. Kanti gelas celana. Nyén ibu sujati, ha? Ayo, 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 ayo. Eh, bunuh ibu jangan ibu. Ngomong sing bisa. Ini kan ada celuluk konser. Bareng pesu di sini. Loh. Jani mara beneh mik. Uniang mik pegang di sini. Nyén, nyén sujatiné nyai apa cai apa nyén? Lah, ngomong, terus sing ngomong, sudah jagoan nyén. Oh, Diah Singo Manalo. Nang dia nyi mai. Dén ngaé gumi lan mai. Hah? Aluh-aluh nyi nak ngaé gumi, man ngaé gumi nyi mai. Apa aja sekaya nyi jak gumi Jambudwipa nak ngaé gumi nyi. Gusti. Nyén Gusti Sudarma. Aji, coba aji. Sing nak raga nak lah tampil aja gini. Ini nama raga ni murid ni. Sing nama nama ni kali cakap kapal. Ini ilé pakaian itu ni penawang kan. Ini sing lah pakaian sing nyén, nyén sekali kau nyén Darma murid. Nyén murid sekat-sekat malu pasir bebat. Sia Singo Manalo. Di rumah gitu. Hah? Padang Gangsur rumah yo. Ada Jogja nih. Apa? Di jang Padang Galaan. Gila, doi. Kamu gini sekali ya. Oh, kalian yang main ke Padang Jambudwipa. Pak Rupa Gumi. Nah, aku beli dari Jambudwipa ke Kiamno. Ih, nah, jengah lu yang gengkel nih. Komplit apa nih? Internal apa eksternal? Apa? Internal apa eksternal? Vertikal. Tumben jadi, oh, berarti petara ya, jangan iya kan? Eh, jadi gini nah. Setoner ni lagi nunggu mungkin kang nu banyak Jambudwipa. Yén mula seket nyi wanin cang ada bang. Kéngkén, nyi mana dari celuluk, dadong cang dari cecek kok biasa. Mungkin. Nyi celuluk pakaian ban ilih ke sombong. Penglihat kita yang kita dua kene-kene, yang kita Jambudwipa. Men seket nyi ilih apa sih? Eh, sudah jadi gini nah. Setoner nyi mungkin cang lawan. Engkén, dah. Apa namanya? Bicara motor di warung kan? Hah? Oh, gitu. Oh, bisa berteman. Jenggot. Bisa berteman. Ini dulu, berteman. Ada nak request. Oke. Eh, semua ada ngungsi ini. Oke, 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 oke. Oh, nyi magending, cang ngantos. Wong cang meliang nyanyi nih. Nah, baik, kita jangan pesantian. Oh, nyi ke bos, Pak, ya jangan. Orang bukunya nih. Orang itu. Enggak, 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 enggak. Oke. Jangan pasang. Oke. Lepas kena, bin yang ini, bin sing. Lepas, bin kena, kena. Mana, mana? Hah? Ini lah ponakan Gigong, ini lah. Mau ya. Nah, kan, pesan dia. Mana? Nah. Apa dia ini? Opo gini dong. Tawa apa nih kalau mati? Bang, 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 yang bener. Kenapa? Dia mati, dia sih bener. Dia sebenarnya sih. Mana begini? Mana, mana? Bang, bang, bang. Mati, dan mati, jadi begini. Petanjung ibu nih biar inget kening dulu. Adi, adi jegég anak. Buka ajak beli anak buka déwa makurenan. Ajak makurenan. Wah, masih aku. Ayo, hidup. Duh Déwa Ratu. Duh Déwa kanti masesiala mulian lacur beli dadi manusa. Tuna di gobo jelék, mula juneng beli. Kita masih beli nak lacur lu. Ya, sempurna. Apa né anggon di kesugihan? Apa tuh? Tuah tresna. Tresna, itu begitu. Untung kan? Oke, ini masih apa, Ti? Nemu motor. Ben magending, Ben. Nah, Ben magending, cangkal pulas di. Hah? Bisa. Iya, bisa. Magending, ninggal. Nah, nah, nah. Ngelantur saja, nak Calonarang kan di jam 6, nah. Nah, nah, umpama ayam bila perlu minyak ngerejang, menggambar gitu. Eh, tinggal apa bisa? Oh, mana rawon nih? Terus ada berapa? Mus-mus nanti bisa. Tuh, nah, ini yang kata-kata tempat kunci. Nah, nah, mumpung ini model nanti. Yang ngutus kan segladi nggak mati. Yén ngutus. Iya, Singamananda. Oh. Ini naik. Mulih janji segitu. Pesanan ada madan merantau nih. Banyak jamu rupa nyala, kematian dia amune. Jadi nang itu lain. Ini yang gede. Nah, nah, ampun, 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 ampun. Nah, yang cepetan. Nah. Enak. Wah, tidak gitu. Tidak kok banyak-banyak. Hah? Sudah apa? Aduh, kan macam-macam. Jadi ke kamar.